FM Falam FM Radio Falam FM Radio Falam FM Radio Tudominu lepa ulenaw po Falam FM inang kutnem kan law kaya si kay makamhin chu mai wan sui par kasi atui ka ngai tlang ding mi thuan thu chu phungki le thintoi pa ti mi thuan thu asiding ka ngai tlang chau pai u ve khalaya phungki pakhat chu khosunga lam aleng thintoi le tong rang mangtheu tu tlangwal pakhat thon antong o I phungki chun naw tat le sete non khin azau daw asimang tlangwal pa chun midang thu wazir du re rawla midang thak I lamdan nak na nei chuang law nambang o kama vek thau thau na skau na asia chu mu thai si sela akhu vut vaw kauding tia au jam chau chui tlangwal pa I mu swam le tong sia ruang a phungki chu athin a heng chuang law o ka nem te thon hi tin thu asut riang ri naw pa midang rang laksong na lei I nawapek tik a arak lak law si le chui laksong chu zau in a chauding tlangwal pa chun chuwek thu su chu kathai mai sabik nak asi awamak ve teaching in keima in kalading zianga ti le keimai leimi asisi tia alet chuwe tem phungki chu niswam si pha in natidik nathin heng le tong sia khal chuwek chakchi chu asi mi na mu swam nak an rak chaw thang law ziang an siar law tik a nangma para akir sal thlu chutika nangma riang ri na lung oi law nachin nom law thlang na tua mi nangma alaw na ter chumi na du law si le thin toi nak tong sia tuk le thil thalaw dang dang hrialo midang na huat asile nangma na nuam olaw na lung oi law ding midang na du dot ve thung asile mi hwa an lung oi ding I nangma khal lung oi nak in na khat ve ding tia nun dan ding azur atui ka ngai tlang mi thuan thu chu phungki le thin toi pa ti mi thuan thu asi in ra ngai sak tu du dot mi nu le pa ulena pol nan za te para tam zet lung oi nak kan nei